hastasıyız dede. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu Avga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 Korkut dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan o adamlarları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mutlu neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajerin ona söylüyorum. Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o sözü oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize diss atanlara zevk rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayıp bizleri. İçlerle yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum. Daha bu çocuk dolmadı. Kafası güzelken bankası olmadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara çözün bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen seslerle gör. Burası Saran Hamzalı. Ye Vedo yemek getir hadi mamına. Sidhu Moosewala, Bohemia, Brown boys in the building. Shout out Big Bird. You know what time it is. I'm a brown boy. ओही देश रूल है ते ओही सेम रूल है ओही है सुबह नहीं वो चेंज किता फेम ने काउंटिंगा च वैरी बदे केस कुछ जैरी बदे रोज इंक्वायरी बदे न्यूज़ा विच नेम ने ओ मैं पिछे हुटर दिमाग कंप्यूटर जट वैरी आली शूटर ते अल्लड़ा ली थी पाए टाइम होया चेंज थल्ले ओही काली रेंज विच ओही सेम यार साडे ओही सेम बीफ ने टाइम होया चेंज थल्ले ओही काली रेंज विच ओही सेम यार साडे ओही सेम बीफ ने साडे ओही सेम बीफ ने साडे ओही सेम बीफ ने कम बड़े गला छोटी हले भी सिरे विच परदेसा वाली टोपी मुंडे अमीर हो गई मेरी रीस अल्लाह पर रैप गेम दा हले भी मेरे मोड़े आते पार पर मेरे मन च नी गल खोटी मेरी दुआ भी सारे बैके खान रोटी हुन मेरी जिंदगी च होर सिलसिले बथेरे रैप गेम हुन मेरे अगे गल छोटी ओ भी दौर सी जदों मैं छड़े पिछोर फिर कैलिफोर्निया दी गलियां च कड्डी मैं डोर पर हुन भी मूसे तो लाहौर साडे ओही सेम बीफ ने हुन मौत किवें लुटे ना कमाया जड़ा जमीन ते हुन इंडस्ट्री रिस्पेक्ट करे नाज मैनू मेरी टीम ते पर कदे कदे अजे भी नहीं आंदा मैनू आप ते यकीन के मैं जदों दी डिंगाली कड्डी इंडस्ट्री नू गाली कड्डी होस दिन दी कमाई मोटी मेरी सैक्टा चों हुन कोठी मेरी टाइम होया चेंज थल्ले ओही काली रेंज विच ओही सेम यार साडे ओही सेम बीफ ने टाइम होया चेंज थल्ले ओही काली रेंज विच ओही सेम यार साडे ओही सेम बीफ ने साडे ओही सेम बीफ ने साडे ओही सेम बीफ ने ओਵੇਂ ਵੀ ਬੁੱਕਦੇ ਆ ਨੀਵੇਂ ਵਾਲੀ ਝੁਕਦੇ ਆ ਰੋਕਿਆ ਨਾ ਰੁਕਦੇ ਆ ਤਾਂ ਹੀ ਗੁੱਡੀ ਚੜੀ ਐ 3-4 ਯਾਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਦੂਣੇ ਹਥਿਆਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਵੈਰੀ ਗੋਡੇ ਭਾਰਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਈਗੋ ਬੜੀ ਐ BBX1 ਚਾਸੀ ਐ ਨਹੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਖਾਸੀ ਐ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਐ ਨਹੀਂ ਗੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਚੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ
ਬੀਫ ਨੇ ਭਾਵੇਂ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ शहनशाह गलियां च राजा बीस्ट West Coast to East Coast to Middle East अजे भी गड्डी दी सीट च लिखा गीत उम्मीद मैनू लोकां नू पसंद आन मेरे गीत बोल मेरे जिवे AK-47 मशहूर मेरी GMC दी काली डिनाली तीन चार यार जेड़े सदा मेरे नाल बाकी सदियां तो सड़े में तो इंडस्ट्री सारी पर असी तक दे राह नहीं किसे दी सानू शुरू तो परवाह नहीं किसे दी ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਸਾਡੇ ਮੋੜੇ ਹੋਰ ਚੱਲਦੀ ਹਵਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਖੇਡੇ ਗੇਮ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਕਰੋ ਬਲੇਮ ਭਾਵੇਂ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਸੇਮ ਖੇਡੇ ਗੇਮ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਕਰੋ ਬਲੇਮ ਭਾਵੇਂ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਭਾਵੇਂ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ Yeah, a whole lot of fakeness going on, but a shout out to the real ones. Stay strong. It's that Kali Denali. PVX1 forever. ਆਓ ਦਿਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾੜਾ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu Avga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkumuş dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan o adamlarları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerime beni. Gidin heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalın. Moru kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajeri ona söylüyorum. Dikt atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o sözü oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize diş atanlara zevk rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayıp bizleri. İçleme yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum. Daha bu çocuk olmadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara közüm bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen seslerle gör. Burası Sara Emzalı. Ye Dedo yemek getir hacım amına. Hastasıyız dede. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu Avga şehrimin
Hacı bana versene borç. Olmaz lan o adamları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni, sikerime beni. Gidin Heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajeri ona söylüyorum. Dikt atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize diş atanlara zevk rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayıp bizleri. İçlerle yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara közüm bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok komik patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen seslerli kör. Burası Sarı Hamzalı. Ye Dedo yemek getir hacım amına. Sidhu Moosewala, Bohemia, Brown boys in the building. Shout out Big Bird. You know what time it is. I'm a brown boy. ਉਹੀ ਦੇ ਸ਼ਡਿਊਲ ਹੈ ਤੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਰੂਲ ਹੈ ਉਹੀ ਆ ਸੁਭਾਅ ਨਹੀਂ ਉਹ ਚੇਂਜ ਕੀਤਾ ਫੇਮ ਨੇ ਕਾਉਂਟਿੰਗਾਂ ਚ ਵੈਰੀ ਵਧੇ ਕੇਸ ਕੁਝ ਜੈਰੀ ਵਧੇ ਰੋਜ਼ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਵਧੇ ਨਿਊਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਨੇਮ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਹੂਟਰ ਦਿਮਾਗ ਕੰਪਿਊਟਰ ਜੱਟ ਵੈਰੀ ਵਾਲੀ ਸ਼ੂਟਰ ਤੇ ਅਲੜਾ ਲਈ ਥੀਪ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਕੰਮ ਵੱਡੇ ਗੱਲਾਂ ਛੋਟੀ ਹਲੇ ਵੀ ਸਿਰੇ ਵਿੱਚ ਪਰਦੇਸਾਂ ਵਾਲੀ ਟੋਪੀ ਮੁੰਡੇ ਅਮੀਰ ਹੋ ਗਏ ਮੇਰੀ ਰੀਸ ਅਲਾ ਪਰ ਰੈਪ ਗੇਮ ਦਾ ਹਲੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਭਾਰ ਪਰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਨੀ ਗੱਲ ਖੋਟੀ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਵੀ ਸਾਰੇ ਬਹਿ ਕੇ ਖਾਣ ਰੋਟੀ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਹੋਰ ਸਿਲਸਿਲੇ ਬਥੇਰੇ ਰੈਪ ਗੇਮ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਛੋਟੀ ਉਹ ਵੀ ਦੌਰ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਛੱਡਿਆ ਪਿਸ਼ੌਰ ਫਿਰ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਚ ਕੱਢੀ ਮੈਂ ਡੋਰ ਪਰ ਹੁਣ ਵੀ ਮੂਸੇ ਤੋਂ ਲਾਹੌਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਹੁਣ ਮੌਤ ਕਿਵੇਂ ਲੁੱਟੇ ਨਾ ਕਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਹੁਣ ਇੰਡਸਟਰੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰੇ ਨਾਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਟੀਮ ਤੇ ਪਰ ਕਦੇ ਕਦੇ ਅਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਆਪ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਦੀ ਦਿਨਾਲੀ ਕੱਢੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਗਾਲੀ ਕੱਢੀ ਉਸ ਦਿਨ ਦੀ ਕਮਾਈ ਮੋਟੀ ਮੇਰੀ ਸੈਕਟਾਂ ਚੋਂ ਹੁਣ ਕੋਠੀ ਮੇਰੀ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਉਵੇਂ ਵੀ ਬੁੱਕਦੇ ਆ ਨੀਵੇਂ ਵਾਲੀ ਝੁਕਦੇ ਆ ਰੋਕਿਆ ਨਾ ਰੁਕਦੇ ਆ ਤਾਂ ਹੀ ਗੁੱਡੀ ਚੜੀ ਐ 3-4 ਯਾਰ ਨੇ ਨੀ ਦੂਣੇ ਹਥਿਆਰ ਨੇ ਨੀ ਵੈਰੀ ਗੋਡੇ ਭਾਰਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਈਗੋ ਬੜੀ ਐ BBX1 ਚਾਸੀ ਐ ਨੀ ਗੱਲਬਾਤ ਖਾਸੀ ਐ ਨੀ ਪੂਰੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਐ ਨੀ ਗੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਚੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਚੀਫ ਨੇ ਆਓ ਚੱਲ ਵੀ ਐ ਫਨ ਵੀ ਐ ਪਿਆਰ ਵੀ ਐ ਗੰਨ ਵੀ ਐ ਲੜਨਾ ਤਾਂ ਮਨ ਵੀ ਐ ਮਿਲੇ ਜੇ ਕੋਈ ਚਾਹੁੰਦਾ ਐ ਵਾਧੂ ਐਵੇਂ ਖੁੱਲੇ ਹੋਣਾ ਹਵਾ ਵਿੱਚ ਝੁੱਲੇ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਭੁੱਲੇ ਹੋਣਾ ਮੂਸੇ ਵਾਲਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਐ ਜਾਣ ਗਿਆ ਜਾਨਾ ਆ ਕੇ ਪਿੜੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਆ ਕੇ ਬੱਲਿਆ ਤਫਾਨਾ ਆ ਕੇ ਟਿਕੇ ਕਦੋਂ ਲੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਗਲੀਆਂ ਚ ਰਾਜਾ ਬੀਸਟ West Coast ਤੋਂ East Coast ਤੋਂ Middle East ਅਜੇ ਵੀ ਗੱਡੀ ਦੀ ਸੀਟ ਚ ਲਿਖਾ ਗੀਤ ਉਮੀਦ ਮੈਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਣ ਮੇਰੇ ਗੀਤ ਬੋਲ ਮੇਰੇ ਜਿਵੇਂ AK47 ਮਸ਼ਹੂਰ ਮੇਰੀ GMC ਦੀ ਕਾਲੀ ਡਿਨਾਲੀ
तीन चार यार जेड़े सदा मेरे नाल बाकी सदियां तो सड़े में तो इंडस्ट्री सारी पर असी तक दे राह नहीं किसे दी सानू शुरू तो परवाह नहीं किसे दी ओही सेम यार साडे ओही सेम बीफ साडे मोड़े होर चलदी हवा नहीं किसे दी खेड़े गेम जेड़ी इंडस्ट्री नु करो ब्लेम भावें टाइम होया चेंज में अजे भी सेम खेड़े गेम जेड़ी इंडस्ट्री नु करो ब्लेम भावें टाइम होया चेंज में अजे भी सेम ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋਰ ਭਾਵੇਂ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ ਟਾਈਮ ਹੋਇਆ ਚੇਂਜ ਥੱਲੇ ਉਹੀ ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚ ਉਹੀ ਸੇਮ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਉਹੀ ਸੇਮ ਬੀਫ ਨੇ Yeah, a whole lot of fakeness going on, but a shout out to the real ones. Stay strong. It's that Kali Denali. PVX1 forever. ਆਓ ਦਿਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾੜਾ ਸਾਡੇ ਹੋਈ ਸੇ ਬੀਫ ਨੇ Hastasıyız dede. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu Arka şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkupuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan o adamlarları peşin satıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Ben yazınca mı kor neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara bitti lan o kahvelerde. Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni sikerim beni. Gidin Heyecan abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Demiş Adana merkezin sözler çalıntı. Moru kim kimden yaptı alıntı. O şişko menajeri ona söylüyorum. Diss atmadan önce adam gibi uyarıyorum. Sevenlerim bana şimdi desin eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bize bulaşmayın biz de vites atmayız geri. Bize diss atanlara zevk rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. 10 dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Bir başına tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayıp bizleri. İtidarla yazıyoruz evet sizleri. Ders matematik baba kafam trilyon. Bana soru sormayın ben hiç bilmiyorum. Ben nerede olduğumu bir an şaşırıyorum. Hocam diyor evladım gelsem kaşınıyorum. Daha bu çocuk olmadı. Kafası güzelken banka soymadı. Bu olay bitmedi mevzu olmadı. Bir sigara közüm bana neşem kalmadı. Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Keyya isyan tetik. Burası Adana Seyhan. Yükselen seslerli gör. Burası Sarı Hamzalı. Ye ye ye. Vedo yemek getir hacım amma.